jauah mah. Satu kata. Iko ni muko ko duo-duo, nampak-nampaknyo iko dari anak je, nan duo ko nak ni pasal dari Pak Guru, yo. Oke, dia, yo. Sampaikan salam dari Pak Guru. Angin lalu babisiakan hati dalam rindu. Pak Guru, ini ko kan S1 Pak Guru ini ko, yo. Jadi, babinilah ka anak dendang jo sabalah tukang saluang tu, tambah titel manjadi S7, yo. Ah, naiak dah, S7. Angin malam sampaikan salam den Bapak Guru. Angin lalu bisiakan hati den nan rindu. Pak Guru jauah, denai pulo jauah. Ka denai cari di paalamaiknyo. Angin malam, oh. Pak Haji, kalau disalah tukang saluang, minta ampun dan kecek-kecek. Iyo, nak dalam rawang-rawang dia. Apo aja nak sayang. Dapek. Ah, kata dia.